Bakbakan sa Alimango, Toledo. Super Class A. Serve Colapo, puntos na, 1-0. Mga itong bakbakan sa Toledo, Alimango ha. Super Class A. Serve Colapo, 1-0 ang score. 2-0. 2-0 ang score. Serve Colapo para 3. Okay, para 3 na mga birds. Service Colapo. Sagang Jomar. Tuan Jason. Jomar Bujok. Jubel. Jobert. Jomar. Tonton breaking. Sangit. Side out. 2-0. Side out. 2-0 score. Okay na itong bakbakan. Favor of Team Cebu City. Toledo City. Uloy. Serve Tonton. Sagang ni Jobert. Ronald Bujak. Out boy. Side out. O shout out ni Serve Jobert para 3. atong amigo taga Campo City. Tonton. Out ball 3-0. Serve Jobert para 4. Servisyo para 4 mga birds. Tonton. Wala po gibunal. Kuha. To Jobert. Kalubong bola. Jumar. Jomar. Si Jobert. Bikila. Netball. One zone. Side out. Side out. Serve Jomar. Jomar Roma. Wala po. Timo Jomar. Wah. Kuha pang wala po. Tonton gibujak. Lah. Wah na. To Jumar gibunal. To Jobert. Kuha pang Jumar. To Jobert. Lamusi. Kuha pa. Kuha pang Jumar. To Jason. Patay. Wala naging mahikap. Side out. Serve Jason. Shout out ni Carlo og ni Minatay atong mga amigo dire sa Cantabaco. Side out. Side out. Serve Jobel para Para Oma. striker Jomel Lucante. To Jumar. Jomar firing. Jomar again. Shot combination. Jobert. To Tonton gibujak. Kuha pang Jason. To Jumar. Kuha pang Jumar. Subay. To pula pag ipiktos. Kuha pang Jobel. To Jobert. Okay. Burak. Tonton gibujak. Kuha. Ay. To Jobel gilembak. Kuha pang Jobert. Lambada mga To boys. Belasan. Overhead. Kuha pa. Nitimit na gamay makinan Jomel Lucante. Tonton. Tonton. Tagak. Kuha Ay, pa. kabang To Tonton pagdagang gibujak. boom. Kuha pa kulapo. To Jumar. Kuha pa. Nice defense. Nasangit sa mangga. Servisyo ko lang po. Serve kulapo para 4. Tonton. Sagang. Wala pag gibunal. Kuha pa. To Jobel. Side out. 3-0. Serve Tonton para uno. Servisyo, Tonton. Imoton. Tonton. Yay, ito Kuha na. Jason. Tonton gibujak. Kuha pa Jason. Jumar. Magnus. Kuha pa kulapo. Jobel giambak. Kuha Jobert. Pontos. Ono 3. Kay score na ang Team Konsolasyon. Serve Tonton para 2. Tonton para 2 mga birds. Sagang ni Jason. To Jumar. Para Jomar. Kuha pa. Jomar mga birds. To Jason. Ay, ito ara. To Jobel giambak. Kuha pa Jason. To Jobel. Kuha. Pontos. 2-3. Serve Tonton para 3. Ini para igualis. Ay, mga birds. Sagang pa. Kuha pa. To Jobel giambak. Jobel. Pontos sa sad. Igualis 3. Birds. Serve Tonton para 4. Jomar. Jumar. Wala po. To Jobel giambak na sad. Kuha pa. Ay, laka niya. Out ball. Out ball. Ang sponsor nila itong bakbakan. Serve Tonton para 4. Cantabaco. Wala Jomar, wala kay Tistinida waton. Pontos. Wala. Uloy Kuro. Yunas. 5-3. O si Sir Dimac. Ako na itong mga sponsor mga birds. Serve Tonton again. To Jason. To Jobel. Again. Kuha pang kulapo. Jumar. Kulapo. Jomar. Pictos. Kuha pa. Tonton gibujak. Kuha pang kulapo. Tonton. Patay. Pontos. Size 3. Jobel. Buha. Tonton. Inside. Inside. City. City. City 3. City 3. Serve Tonton again. Para 8. Servisyo Tonton. Dagang ni Jason. To Tonton. Patayang bake. Daog Tanil. Miyagi. Hindi manawat. Side out.
Serve Jobert para 4. Cebu City. 3 City, kini para 4 mga birds. Nagang ni Jubel. To Jobert. Kuha pa. Out ball. Ang sigula. 4 City. Tulon lalabaw. Serve Jobert para 5. Ang score 4 City. Nagang puntos. Wait. 5 City. Duha na lalabaw ang team konsolasyon. City. Serve Jobert para 6. Oh, shout out sa atong mga amigo diha, sa mga mahilig og volleyball. Para size. Puntos. Out ball na naman. 6 City. Ang team konsolasyon. Usa na lalabaw ang team konsolasyon. Serve Jobert again. Size City. Para Igualis. Para igualis na ni. Alam ni Jomar, wala po. Jomar. Wala po gibuna. Tonton. Wala po. Tonton. Jobert. Ipiktos. Kuha pa ang Jubel. Kuha pa. To Jomar. Kay To Jobert. Kuha. Ah, kabikil. Out. Pass ko lang. Out. Serve Jobert. Servisyo. Jobert. Jason. Mr. TikToker. Jobert. To Jomar. Bang! Side out. Ang score Igualis City. Serve Jomar. Para 8. Kuha pa Kulapo. To Tonton. Tonton. Kuha pa Jason. To Jubel. Kinupaanay na ni. To Jomar. Pictos. Tora. Jason. Uli-uli Tonton. na sa. Kulapo. Pictos. Yay. Kuha pa Kulapo. Jason, the master TikToker. To Jomar. Let it fly. Wala, kuha pa. Tonton. Jason again. Ay! Kuha pa Kulapo. Grabe ang Kulapo. Di patagakag gula. Nangiga ning taho na. La! To Tonton. Okay. Kulapo. Pictos. Ay! To Jobert. Sa ngigas gibuhat ni Jobert. Bihang pagkabuhat. Side out. Guali City. Serve Jason. Para 8. Service yung master TikToker. To Jobert. Kuha ang Tonton. Wala po. Pictos. Wa mahikap. Puntos. Grabe pula po. 8 City. 8 City na. 8 City. Serve Jason. Service yung master TikToker. Para Nuibi. To Jomar. Ay! To Jason. Master Gitoklo. TikToker. Kuha pa. To Kulapo. Kuha pa. To Jobert. Kuha. Tonton. Bitik. Sanet. Ang score. Nuibi City. Labaw nagduha ang team Cebu City. Serve Jason Bulhon. Para Jess. Gine para Jis. To Tonton. To Jason. Bang Jason. Kuha pa ang Tonton. To Kulapo. Kuha Jomar. To Jobert. Pictos. Kuha pa Tonton. Kulapo. To Jomar. To Jobert. Kuha pa. As 45. Iya magkusugag nga bula. Wala ka riya. Trapo. Kulapo. Bang! To Jobert. Kuha pa Jobert. To Jomar. Pictos. Balikan. Isura na. Side out. Balikan. Agap. Score. Navy City. Nuibi City. Servisyo para 8. To Tonton. Jomar. Kina mga boards. Sa duha ka team. Jomar. Wala. Kuha pa kuha. To Tonton. Gibudjak. Bantay. Kuha pa Jason. TikToker. Kuha pang Kulapo. Takili Iya. ka barko. Di wa ni mga patianan. Kuha Jobert. To Wala ka nila Kuha. nakatusok. To Kulapo. Out ball. Sa team Cebu City mga boards. Kine para Jis. Serve Kulapo para Jis. Service ko po is the best. To Tonton. Kuha. To Jobert. Kay overhead. Kuha pa Tonton. Wala po. Bang! Hala! To Kulapo. Hey, Jobert. To Jobert. Ayan, tara. Out ball. Last three ang Serve Cebu Tonton City. para 8. Service yung Tonton. Jason. Kuha. To Jomar. Kulapo. To Tonton. Gibudjak. To Kulapo. Eh, Kulapo. Jakay na. To Kulapo. Bujak. Kuha. ang signal. Side out. Nuibi City. Serve Jobert para Jis. Cebu City. Kine para Jis. Dagang ni Jubel. Out ball. City. Puntos. G City. Labaw nagtulong ang team Cebu City. Duha na lay ko ang. Sa atong game 1.
Serve Jobert Masinas. Kini para 11 na mga board. Service yung Mr. Explosive. Jover. Tagang ni Jobel. Tutunto. Hala! Kuha pa. Ay, tapos Tukula po overhead. Kuha. Wala po. Jobert. Bang! Tonton. Gilabay na sa gawas ang bola. Out ball. 11. 11 na. Last ball ang Team Cebu City para daw sa game 1. Service yun. Jover. Serve Jobert. Kuhan Jomar. Sa Jason. Kuhan Ay, Jobel. ay! Daog na. Game ball. Daog ang Team Cebu City sa atong game 1. First game, daog ang Team Cebu City. Sa Alimango.